Nohole koa nisna nohobo. Süsü tuikecü. Etu nisna. Thakebo kekri pu la shü nü. Example ekta aru bi koi dibole mon ase. Esther kedipfü. Esther etu rani tu hoile. Uko kehu buri po thezeu shiba. Ami khan jo manu hoile bi tai laga kissa tu jani ase. Derei Haman e. Hoile Haman koa tu. Israel me tebe gua diwa da. Israel manu khan ke tai latkai dibole ase, hang kuribole ase. Kekri la mone. Kile mane. Israel me ha. Israel manu tu hoile. Jehovah ba roshuya. Tai khan Jehovah ekta ke tai worship kore. Jehovah roshuya ke mokoli ro. Etu hoile Isor ke worship nakura manu khan tu hoile. Ngube uni yamo, uni yamo. Etu khan ke sai kena tai khan khushi napai. Sala Israel mi seye ko tebe guba ke jola. Etu mane Israel laga tribe khan ke dhuri kena hi murai dibole karne. Haman ke gura thu hepe ngutsü be she. Etu Haman tu hoile tu etu tai suicide kuribo, hang kuribole laga etu 50 feet height banai kena rakhise. Thezeu shikele ki. Etu kissa janibo pa tu hoile. Esther pfü. Esther tu hoile tu. Süsü kizu nu jori mo she. Etu prithivi laga niyom bi nohoi. Ki kedimi jori mo she. Etu rajya khan laga niyom bi nohoi. Derei puo puo nu me she thorda. Hoile bi tai laga bishi mon dukh hoise. Puo themela puo nu me she thorda. Tai nijor manu tribe khan karne tai bishi mon dukh hoise. Chini puo kacha ke me votso ke dio pe pile. Tetia tai nijor fasting prayer kurna tai decision loise. Puo theme ko buri za se süsü kacha ke me votso liye. Tar manu khan ke bi etu 3 din tu prayer fasting kuribole dise. Sidi pu kacha. Aru enika koa tu. Thenumia kedimi mhodzü nu leke süsü thezho mo zo. Maiki manu ekta raja laga samne te khushi para ja tu niyom nohoi. Derei a kadoro kada ze mi she. Hoile bi moi harishe koile harishe. If I perish, I perish. Idi pu. Moi harishe koile bi harishe, eneka tai koise. Derei puo kacha ke me votso le di. Hoile bi tai fasting prayer kuri kene. Protocol rules inzu baba ya ke kaja me kedimi. Protocol. Raja manu protocol rules ekta thake. Suri break se kese. Etu ke bi bhangai dia. Süsü thenumia ho. Etu bhangai dia sob pura prothom. Puo zali Esther, Esther pfü ya ho. Aru tai laga naam tu hoile Esther, etu ase. Puo za se kacha ke me votso le di. Etu tai 3 din prayer fasting kuri kena hi. Kedimi jori ba khusha. Etu dangor manu raja khan laga niyom etu bi bhangi dise tai. A kadoro kada zen. Moi harishe koile hari jaise. Dukhia da jo, dukhia da zen. Moi ke murai dise koile bi moi ke murai dibo. Hoile bi moi kobo. Uko ze pfü. Ama khan laga koa nisna madam. A puo mha thoko ngu ba ze. Moi tai laga kam khan tu sa tu hoile. Thepfu ko kiri u melu sa di mhatsi ba. Tai mota kam para bi bishi mon dangor hoina kam kuri ase. Etu karne bishi khushi. Sob tali bajai dibi. Hai ze bu share mo shi ba de. Enika uthibole lagi ase de. Che Nagaland no mo ho se bi. Ama khan Nagaland te sai jabi to. Protocol jo ishe. Etu protocol laga niyom ekta koa ase. SOP jo ishe. Nahole bi SOP koi kena niyom follow kuri ase. Mha ke depe shu sada je. Etu ekdom ama khan ke bhui eneka hi khelai di ase. Tate corona pri de. Sob manu bi corona ke bhui lagi ja ase. Ra ka krebo ke je shu ke jo su pri de. Ra 100, 200 tera bole etu bi bhui lagi jaise. Derei Jehovah pri mo de. Hoile bi Isor ke to bhui nalage. Jehovah pri mo shu de. Isor ke bhui lagibo lage nai. Kehu kina vo hiche ro pete ziri kehu kina vo mo de. Girja te na jabi de, koisile sob manu bi chupchap aru na ja ho jaise. Kehu kino corona pada mo se bochai. Matlab tu hoile girja te tu corona thaki jaise. Vishal market kunu, Six Mile market kunu, bazar kunu corona ba mo de mo se bochai. Matlab tu Vishal te aru bazar te dukan te tu corona nai hoise na. Thebo bi ka shukuno thebo bi ka ka khu tsa tsa vode wo themo ko peda. Gauri kati ase, guru kati ase, koi monso kati ase, dhaka dhaki kuna juja juji koi na monso loi. Mall ke bi kuno, doka ke bi kuno, ka khu tsa vode adi chidi bhakra da. Mall bhal ase, Big Bazaar, dangor dangor bazar to dhaka dhaki koi na ama khan bishi bazar kuri ase. Kehu kino bole ro dongo feet sede panu she. Girja te jale to gap 3 feet, 3 feet majo te bohibi ko ase. Kehu kino lege delo je ko tsaka masala nu she. Girja bhitor te ghushibole karne hand sanitizer kuri dibo ase. Jisu laga khun pra ama khan ke safa kuri di. Thala da ho. Head homo ho jaise de. Rali rali di mhatsaba de. Aste aste kam tu sob hoi jaise. Satan ai di mhatsaba de. Satan eneka kam kuri ase. Se sede ka ba unu. Etu suruwat kuri thaka kam tu. Oh, themo ko mi chese de wala. Mi chese de ba de. Manu khan bhoi lagibole shuru hoi ase. Jehovah deu ke puya. Hoilebi Jehovah la kotha de moi ke koise. Ama ke bhoi nalagibi koa ase. Mi chehe nu ke se. Bhoi nalagibi koa to hole. Kre sede he sura pengu Bible no thupe so she. Etu 666 tu Bible de likhi kena ase. 366. 366 etu likhi kena ase. 666 mo. 666 nohoi. Yeah, sorry. Chere nyepo ki puya. Aji bi Isor moikhan ke koi ase. O ko bo mai mi che henu ke che. Aman ke matlab bhoi nalagibi ena. Sodori ko ki pu dioba. Soduri. Kali bi aman ke kobole ase. Nduriu ko kipu be shude. Jua kali bi aman ke koi kena ase. Vakre sede hia sorua pengu. 365 times bun nalage bi ko ase. So ko mi che hino ko Bible no thu be she. Bible te likhi kena rakha tu bhoi nalagibi, bhoi nalagibi. Sla mi che pi hi je. Itu ane ama bhoi nalagibi. Jehovah pri le che. Jehovah ke hi bhoi lagibi. Kama serve cha thao me ji le che. Atma laga rasta tu thik palan kuribi. Sara pu nye ko cha tha se tio. Eneka hoise le tai apni khan ke rasta dikhabo. Pu nye ke la se tio. Aru tai apni khan ke bachai dibo. Sala ko hai di nye pu phu ba. Itu ane ama itu nisna Isor ke bisara ase. U ke pele be nye pu gi se ke le she. Ami khan la biswas tu lekina Isor logote rakhise. Ma poru bial ho di pu de. Eku bostu bi aman ke chubo noribo ko ase. Te tsa ha tsa ha tsa nye the nye the nye te chu ke su ngu tio. Apni left right phale hajar hajar giri thaka bi dikhibo. Ne ma pori phiri bial ho di thu be she. Eku bostu bi ahi kena apni ke chuboi na paribo. Sheli he te fe bu no so thu be she we. Ami khan Psalms 195 te likhi kena ase. Sala. Itu karone. Esther ke di fe zo sheri. Esther rani hoile bi. Wa Jehovah ke ka chat sule di. Tai Jehovah logote prarthana kuri kena. O seye me suche di. Tai laga nijor tribe jati represent kuri kena. Ahasuerus majo no leru. Raja Ahasuerus laga samne te jaisile. Hare Haman Mordecai la chepe ka ba. Hey, Haman tu Mordecai nimite banai kena rakha. Ke gurau ginu. Itu hang kuribole thaka ate. Po guwa. Tai ke hi hang kuri dise. Seshe ke diwe. Ponu menele ishe. Etia etu raja toh tai laga mon te shanti paise koise. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ungam du po gua moro shide. Ami khan laga ekdom enemy etu ke tai ke latkai dibo lage. Satan doni tu de ko tebe gua jo ma de. Satan toh nana kisim na aman ke dhuri kena hi phasai. Pero unye pu u ko khepusa ga za Jehovah we. Isor toh aman la revenge loi dia laga Isor ase de. Thake ke kri boli ra. Example dusra ekta toh hoile. Thenyu ko ha ma pu dan she thep ko so mele mele le moda ya ga za. Koa nisna maiki khan kotha koise koile mota khan toh etu ke mana hi kuribo napara koa toh hoile. So pu ga dala nyu ko ke ma koda hi je. Etu koa karne apni phutani nakuribo lage de. Bible so pu ho. Khali moi Bible laga niyom tu hi koi dia ase. Mo se sa Matthew ker pengu men fe tha thano thu be se. Etu Matthew 25 te, 28 te, 15. Sra Jisu ha fa ki. Etu karne Jisu tu etu maiki logote koise. Thenyu fe. Hey maiki. Nke pele ja za ha. Apni laga biswas tu mamuli dangor nahoi de. Nke mengu cheben ke tso chile che. Hey, apni laga mon ichha desire kuri kena apni ke dia wala kuribole dibi. Sitse metha. Eneka koisile. Seme se Toki. Aru thik itu somoi te. Ponyo pu vile ta ishe. Tai laga chukri tu bhal hoise koise. Nyoko thetse ushiba. Apni khan kisa itu jani ase. Kana me pu ba ke pele de hora. Itu Canaanite laga maiki laga biswas koa ase. Jisu apo ki pu kese. Jisu tu itu maiki logote koa tu. A ke tsebe Israel me zaga ta ko seye ko ki shishmo me ishe. Ami ke Israel manu hari ja laga tribe laga majo te pathai dia nai neki koise. Sra a Nyoko la ka chasile shule izo hu no de. Itu karne ami apni nimite prarthana kuribo napare de, itu niyom tu itu de ase. Uko customary law li ro. Tai khan la customary law niyom tu hoile. Samaria mie. Samaria manu. Mu Israel mie. Aru Israel manu. Canaan mie. Canaan manu. U hagwa li ro. Itu khan tu hoise koile. Israel mi ko mojje ke sa. Israel manu khan la age de. Efe po tu ya she. Ekdom tai khan tu hoile kutta nisna hi ase. Sa Canaanite mie fe ha. Itu karne Canaanite laga maiki tu. Jisu moju no boru. Jisu laga samne te jaisile. Jisu e sese sul hola da. Jisu tu itu nakuribo. Ka cha sul hola da. Prarthana nakuribo. Ene. Dari hafe pu kese. Hoile bi itu maiki tu koa tu. Gari da mo meje. Itu kandi bi kandise na nai. Mo gari mo mo she tu se mo de. Itu kandise na nai, itu ekdom likhia tu likhia nai. E bo ha mo pu ho. Hoile bi tai kiba ekta kotha koise. U. Hoi, tai koise. Shizo shiri ishe. Eneka hoise koile bi ko ase tai. Ponye pume mhatsa kaba tiki. Malik jodi bhat kha time te. Sono rere ke suko. Khai kena giria somoi time te. Poche Naga mugo themuri chiya. Matlab to Naga manu mongso bi bishi khai. Uti sa ke am hake tsu je pu sa, potu mo de, ka jomo mo shi de, de. Fasting kura time te kha laga kotha koa bi, itu bi thik nohoi, maaf kori dibi. Poru ko tas mo le ro. Tala hardi khan na khaile. O ko me chano bole amo. Ama khan laga mon bhabna ichha te jabo na pare. Yo ko standard hotel no bole ro. Etu karne ama ketiaba standard hotel te jaile. Jerusalem no jabo le ro. Ama ke Jerusalem te loi jaile. Five star hotel no jabo ma. Five star hotel te ama loi jaina bhat khai. Ye me spoon ko fork ko se di, knife ko se di, themu ko jetsba ya. Manu tu fork la kata spoon khan aru knife khan loi kena mongso kati kena khai thake. U Naga kole ro. Hole ama Naga manu khan tu. U cha cha mo ho di. Naga manu tu iphane iphane olop sabo. Poroko se ba ta bo se ya. Adi to uthai kena, kena olop kamuri diye. Bhat sa ja ta de poru ke me ne zao za ta se mo ro ro no mo zo chi ya la. Bhat khai khai thake na, hardi norom norom itu dikhile, na kamuri dile mon satisfied nohoa nisina. Ere me ro poruko zoko ke pa se bu de ta fo ko chi ya she. Aro manu to hole hardi itu khan joma kurna kuta ke khilai ko ase. Na mo ta fo so no chi pu le ya. Hoile bi ama khan to kuta nisina hi, kuta laga badli de sob hardi man kohina khai loi. Re ke shuko. Girija khan. Churu pe te ke shuko. Hoile bi apuni tate para hardi girai dia khan. Ta fu ko buri chi ya mo me ila da. Kuta khan ke bi khabole na di naki, eneka koise maiki tu. Oh, he ko se nyo ko mo zi ke ta fu tu ida me ba zo me che. Oi, ami khan to apuni khan laga usor te to kuta nisina bi hobo pare. Deri re re ke shuko. Hoile bi. Ta fu ko buri chi ya zo le di. Girija khan to kuta khan ke bi khabole di ho, eneka koise. Nga ka zo su nu. Etu sorom wala che ka zo su nu. Bhoi kuribole lagia la badli te. Te khawa da di. Sob tu chari di kene. Po nya fu bu soro le ke dio la. Tai laga bacha ke chukiri ke bhal hobo karne. Wa, wo di pu suru. Tai jai kena etu kotha tu koisile. Se na se tu ki che. Thik etu time te koi ase de. Vile de che. Tai laga chukiri tu bhal hoise koise. Po nya fu. Etu tai laga chukiri. Vile de che. Etu bacha tu bhal hoise koise. Customary law se break cha do. Etu customary law niyom ekta thaka tu etu bi bhangai dise. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sala thenyu me ke pele ha jabe ha ko tsot se ka se we nguli we. Etu karne maiki manu ta laga biswas iman tak dangor koa tu ami khan dikhibo paise. Sala. Etu karne. Noko ka cha. Apni khan laga prarthana. Noko mezi pe kr ka se. Apni khan laga suku pani giri dia. Soro. Nyoko khutu ner hevede ka chatsa ka ba ha. Aro apni khan kneel down kurna athu pali kena prarthana kura tu. Nyepu nyoko ka char no sa tyo. Isor to apni khan la prarthana huni dibo. Wa su pele ba. Ami khan etu biswas ase. Nyoko mezi pe kre ka shuri. Apni khan laga suku pani etu giri dia. Bottle no ka ngu be se. Etu bottle te joma kuri kena rakhi ase. Ka krabu de suno ka krangu le tyo ba ho. Aro bishi manu jai kena tate bishi etu dikhibo pari ase. Ka krabu de suno ngu le mo da le ke bi kro ba ho. Aro bishi manu jai kena takan suku pani joma kura etu bi na dikhibo. Sla ko kiri le je. Etu na ama khan sob manu hushiar hobi. Kaba te ki. Prithivi te thaka time te. Oko hao kra le di tu sumo le ro. Ama khan etu naam tu kamai kena ama khan jabo karne. Tio ke sene bo su su phu ka tio sumo de. Na hoi kena ama khan ja din te jai kena etu bisaribo, etu nohoi. Sa thebor kaba ko. Etu na aji ahi kena yate thaka ka. Jawab sewe. Isor ke thanks di ase. Ke di hola. Etu bhal din karne. Oko thebor kaba ko. Ami khan aji ahi kena yate thaka ka. Oko ka zedi. Ama khan mili kena. To she program ke kru no labo mor shuba. Dusra program te bi jabole dorkar ase. Sala, haidi rukri di putha de. Etu karne ama joldi tara tari di koi ase. E poti ngule ali ro. Hoile bi aru time paise kole. Oko, oh, hafut salabo tiolo. Ama khan aru bi eneka kuri ke selabo tiwe. Eneka aru bi log pai jabo. Soli ro. Aru etu to hoile. Jehovah jabe theni me ko tsakashe. Jehovah to Isor to bless kuri na maiki manu khan ke dia. First, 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 ede pu kashe. Ami khan first, prothom, prothom koa to hoile. Kaiye. Kaiye ngu ke leri. Tai khan la inheritance pa bi. Suri thenyi mi ko ginu, bahuri, zaza ko kediu, kediu nyefu ko. Etu raja laga, bacha khan laga upor te hi first prothom inheritance pa tu. Zelophehad hau nyefu ko. Etu Zelophehad laga bacha chukuri khan laga upor te hi. Ko ginu kaiye ngu kele, kaiye cha kele, hauri ngu kele thoche. Tate pra takla inheritance first prothom mangi loa etu bi dikhibo paise. Sashe ke kriuli ro. Aru dusra ekta to hoile tu. Salam be ke tsauri. Etu salam loi kena ekjon ekjon ke dia tu. Paul salam be ke tsakashe, thenyu ko tsakare thoche she. Paul tu sob pra pohila salam dia tu hoile maiki bilak khan ke salam dise de. Thenyu ko bu salam ngu kere thoche we. Maiki karne first prothom salam pabole dise etu. Sasa Rom me kere suru no thu be jodi nguliye. Rome chapter 16 te ama khan dikhibo pabo de, Rome chapter 16 te. Phoebe, Priscilla, Aquila. Etu koa nisna etu khan laga naam khan. Nyako kori, sogori deacon fucha. Etu khan sob bi deacon kori kena aise. Soro Paul salam se di. Etu karne Paul tu salam loi kena. Sogori ke lushe. Etu deaconess khan laga upor te bi dise. Kesa ka kraba. Etu naam bishi likhi kena ase de. Apele ikeze bringulie. Etu karne Apele eneka ekta bi dikhibo paise. Aristebulo ikeze thesa zomri maringulie. Eneka laga naam ekta bi thakibo dikhi ase. Herodian, Herodian furi, thesa ba, thesa sunuba ringulie. Herodian laga maiki laga naam ekta bi tate thakise. Narkiso ikeze thesa thenyu me fahari zabar zariba dingulie. Narkiso koi kena ekta maiki laga naam ekta bi likhi kena ase. Trifosa iketse zaboriba dingulie. Tate Trifosa koa laga maiki laga naam ekta bi dikhibo paise. Olimpa iketse baba she. Olimpa koa laga maiki naam ekta bi ase. Haute nu. Itu sal te. Mepfü bu. Ekta maiki. Oh, Tokyo nu, Japan nu bo de. Tai Japan te jai kena. Weight lift nu, weight lifting nu. Tai itu weight lifting te. Kevi tsüli. Itu tate tai bi bhal ekta kuribo parise, champion. Shidi ze Imphal nu vor tsole de. Aro taike loi kena Imphal te punchibo parise. Vor gale ki. Tai aha time te. Additional SP ri ngule da. Tai additional SP pa paise. Sorkari tsa khunye wa a mohowa za. Senya crore mepfü podi lakh he pengu keje bo. Ngu seva kata tsu ngu la sa. 21 crore 50 kiman lakhs above to pa tu dikhise. Che ngu saba me che. Etia bi pai thakibo pare. Chotu bhai konu imo kiya. Thaza putuan mega. Naam jane ase na? Chedi pozari thobe Chotu bhai isla sa. Tala naam tu bi loina Chotu bhai koise. Koinu idi kela sa. Koinu eneka bi matise. Po cha cha ba mo. Tai laga height bi iman nohoi. Kele ki heko cha ze ke tu zon tin he zu le a za. Ami bhabna to ami khan laga height tu same te ase naki eneka bi bhabi ase. Olympic nu bo. Hoile bi tai Olympic te khilibole jaise. Hanoru Olyampa eke zo zo. Yate Olyampa eneka naam ekta bi thaki ase. Ki ze rezo bo ya ka sa. Etu mane ama khan sports, game and sports te ja manu bi. Ki ze pe te bu sia ka sa fe. Etu prithibi sob ke bi tai ke chinibole, janibole dia ekta. Ika shefri ke lu so she. Eneka ekta maiki ke bi bishi respect, honor dise koa ase. North East India me fe bori. North East India maiki ekta. Manipur nu ke sher me pu. Fe bu. Manipur pra ola maiki ekta. Pu. Sasa. Kevi ja khangu le divor. Tai etu karne bhal inam, etu reward tu pai kena ahise. Theza uliro pori Olympic no vos la so pu ho. Tai bi Olympic te naam de, Olympic te. Hano uliro Olympa edi thibese. Yate maiki naam to Olympa eneka likhi kena ase. Mo Olympa se pocha ba. Etu karne tai laga matlab tu etu ase. Pocha uliro kizu rush, kizu rush va ka ja ko se de Olympic rush no ka vo ko iya. Etu karne ama khan games and sports te dunia prithibi te ja to Olympic eneka laga khel. O ko ha tsali ra. Ama khan etu fani hoise koile tu. Seye Khrenyo, ize theza kro buri baya. Seye Khrenyo. Seye Khrenyo, eneka bi naam thake. Pete Khrenyo, ize baya. Sob ke morom. Pete Khrenyo. Universal lover, ize unu ta jom, sasa. Matlab, sob ke bi morom barabar kure, eneka ekta naam hoise. Ike che theza thopa ja, sasa ya. Eneka naam to dangor, dangor naam di thake. Olympa hari, Olympa hari. Etu Olympa, etu hoile bi. Hari posa ja, sasa fu de. Naam dangor ekta thaka maiki ekta hoise. Soso tui ke che ba. Etu nisna naam thaki ase. Soso tui ke che. Etu nisna hi. Ke kriba pula sa ke noliro. Dusra ekta kobole mon thaka to hole aro. Thenyu kwa mhaka kracho ho. Maiki khan ki ki bishi kuri ahise de. Mo saka danu. Aro etu laga majo te bi. Mary, Maria. Mary aro Maria. Susanna. Susanna. Mori Jonah. Nahole bi Jonah. Mori thenyu me ke kriko iri pu. Maiki dusra khan etu bi koise. Luke thetha. Kenya sen, Luke thetha sen ngo gele. Luke chapter 8 verse 2, 3 pane dikhibo pa to hole. Suno se. Etu de hole. Thema, thenyu fe ha kwa ha. Etu maiki khan. Utu om ha krase di. Taka nijor laga kamai tu loi kena. Jisu le thono Jisu mo. Petha ke lego kruhishe. Jisu laga kam te tai ke hi tar laga followers khan logote, hika bilak khan logote modot kuri kam kurise. Luke thetha sen ngo gele. Etu Luke chapter 8 verse 3 te dikhibo pa to hole. Chu soko zoke mo. Khali etu khan hi nohoi kena. Utu om ha krase. Tai khan nijor laga kamai tu loi kena. Jisu mo petha ke leko. Jisu aru hikai lua bilak khan. Kruhi ya ka ja. Tai khan ke modot kuria. Thenyu me ke kri ka kari sa ishe. Dusra maiki khan bi bishi thaki ase koise. Oko ze fere bimo. Ama khan laga khali madam. Pe yoko pete. Hoile bi etu khan sob. Yoko pete. Hoile bi etu khan sob. Yoko pete. Aru etu phane thaka sob. Theme ke kri sa she. Aru dusra manu bi milai kena koise de. Theme ki de wonye thia mhangu nu yoko. Mhaza kha shisha. Aji to kiman manu etu offering te bhal kam kuri dise. Zakar za no mha kivitsa ka theme ki dewa. Ba. Aji 10 tithes te bhal kam kura manu kiman jon thaki ase? Ketsü hako dono tsü ka shi, Jisu gi tsü ka shi ke mhe di Jisu ya pu sa shi de. Chotto ekta etu kuri dia to Jisu laga upor te kuri dia nisna ase, Jisu eneka koise. Sra nyoko ke khrui ke bako. Etu karne apni khan modot kura manu khan. Ke khrui sa jo ke bako. Aru bi modot kuribole thaka khan. Jehova tsewe. Isor ke bishi thanks ase. Nyepu jabe nyoko tse press maro sha. Isor he apni khan sob ke ashirwad dibo lage. Ko shidi bhag ke bi ke tsoko lira. Eneka bhal kam kura khan. O nyepu Jisu e hamedi o ko record se be we. Ami khan Prabhu Jisu to tai khan bhal kam kura khan eneka record kuri kena ase. She kitsu no bhag ke si tho Solomon ri pu sa se ke se. Aru prithibi te sob pura gyan thaka etu Solomon koi dia to. Ba ri pu thenyu ko la pu ke se. Bishi bhag to tai maiki khan karne encourage kuri dia to. Thenyu me ka kra mhachü pevi phishü ishi. Maiki bishi manu bi eneka bhal kam tu kuri dise. Derei nowe süko peteki viko iya ide. Apuni etu khan sob majo te bi apuni hi bhal ase eneka koi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sla Jehovah tsewe. Etu karne Isor ke thanks. Nyoko body thacha no mha kevi se chaba. Apuni khan ahi kena etu jaga te bishi bhal kam kuri ase. Unje ko kri se di mhacha sabo tilo. Aru apuni khan la modot loi kena aru bi bishi kam kurina jabo. Sla mi pubu kache. Etu karne ekjon ekjon manu. Ita chi wo mari khasa sü liro. Ita ekta piece laga dam bi dile. Kherki puri tsü sü liro. Nohole bi window pala ekta hole bi banai dile. Esa kya ko tsü prali ni ba. Tetya hole tu ghor etu khan sob complete kuri lobo. Sla mi pu mha ke tsü wuri tsü sü levi ho. Etu karne ekjon manu tu na choto kam ekta mha ka ja tsü sü ke me sü ni pu tsewe. Dangor kam kuribole tu thakia manu tu Isor ke nam uncha kuri dia ase, Isor ke thanks dia ase. Derei nyoko vor ke ba ko. Hole bi apuni khan ahi loa khan. Nyoko ginu mha pete tsü ba. Apuni khan la upor para hi sob kuch kuribole ase. Kija no kaba teki. Prithibi etu te thaka time te mha kevi tsü sü di. Ami khan bhal kam kuri kene. Uja khra khra le ya. Ami khan laga nam aru etu reward tu kamai. Che thenu mi ka ye. Zeri pu sa she. Aji maiki khan la inheritance laga kotha bi koise. Zeri kizu pete pravya u vechile ila dai. Hole bi prithibi sob tu chipai kena ami khan la kuri loile bi. Mathi kere suru mefe suru nungu lewe. Mathi 16 te aru 26 te paise. Mi punye kizu pete prabu pu vechile. Ekjon manu prithibi sob jiti kena tai laga kuri loile bi. Popu pe ka pe jawaro. Tai laga jodi etu gao tu harai nosto kuri dise bole. Kedipo praleta. Tai ki profit pabo, labh pabo koise. Kizu ka kangu leri. Etu mati bishi pai. Uro fu kada lero. Ami la atma to harishe koile. Uke prapuri ba mane she. Ami khan la labh ekta bi nai koa ase de. Kedipo pe popus suchele vida ide. Etu loi kena tai la atma laga etu dam tu hoile tu terabo paribo, kinibo paribo. Derei cheliro. Hoile bi itya to. Kaye keme ye toliro. Ami khan sob pura dangor inheritance tu hoile tu. Thenyu meri thefu meri ko kemhe de she. Maiki hoile bi mota hoile bi ami khan eki hi ase koa ase. Moses Galatia se mefe ta thanungu le ho. Etu karne etu kotha tu Galatia chapter 3:28 te ami khan dikhibo paise. Thenyu meri, thefu meri. Maiki hoile bi, mota manu hoile bi. Ke krilen ho. Etu alag nohobo. Pete Jesu Christ ginu. Sob manu bi Jesu Christ upor te. Ochile ke tala, ishe. Ekta kuri loa nimite.